avetsika vona l'amour à distance fa raha ty mahery olo io jiaby lombolombo bombany Poutine olo jiaby faible avy asiantsika sujet hely malaky fo za tsy ela karakory l'amour à distance ty atsika zegny agnamia avis entre atsika anareo ndraiky za asinareo hitandregny tsara mazoritra voilà aza miala anao aza miala io fo basy keze baka raha ty baka l'amour à distance ty maro olo tsy haiko asa mikasikasoko micro ty tsy haiko maro olo takany raha ty maro olo faible ary surtout za zegny volagna na lehilahy na viavy za jamais cible loatra fa na lehilahy na viavy matetiky tatrany raha ty viavy antsendrika leko aveo za mangala lehilahy l'amour à distance ty zegny matetiky zo mahery matetiky par exemple zegny le viavy ambelany le lehilahy un pays na en Afrique na Madagascar je ne sais pas fa matetiky zegny amizigny le olo mipetraka ty ndrony tena marary ary tena faible parce que ino antony très simple atsika mipetraka ty le atsika magnano l'amour à distance agny atsika ty tatra en solitude atsika ty toute seule atsika ty tsisy la famille atsika ty bloqué miasa tsy afaka mandeha à Madagascar tout le temps bloqué atsika donc le seul moyen zegny atsika mba mitenir le coup mba miaraka amin'olo mba misy olo zegny mankaty antegna ho antegna igny or atsika mandeha mangala rano distance besa mazava loatra io donc mazava loatra lumière or atsika mandeha mangala rano distance misy raha tsy mikoly misy raha tsy logique fomba karakory hatananao l'amour en distance zegny na olo ankilanao izy capable mitrahir anao capable izy mitromper anao indrindra ka olo lavitry réfléchis indrindra ka olo lavitry fais attention ouais fotony ireo am pays agny ireo ça va fotony ireo antanana ireo la famille jiaby io ireo misy motivation ireo misy la joie de vivre donc moramora amindreo zegny ireo agnano à peu près sarisary je t'aime anao vadiko tsisy olo atakaliko anao ngomanao za oye ireo misy capacité ivolagna zegny ireo misy capacité mivolagna vava fa tsy mivolagna fo fa izy ko anao zegny anao latsaka maiziky anao aty zegny tsisy olo he anao raha vao mivolagna mot d'amour ça vient du cœur igny fotony zegny anao zegny tellement agnatin'ny faiblesse antena ko agnatin'ny faiblesse zegny misy illusion antegna misy illusion tegna amin'ny fiainagna izy ko anao agnatin'ny faiblesse fa io imagine anao koa fa tsaratsara ohatra anao igny zegny asa situation anao io fa anao igny asa io fa anao nandeha madahy tout ça va anao amin'igny batterienao mirecharger anao mandinika raha jiaby vitanao tamin'ny agnatiny anao ta ivelany tagna anao volagna mba tsy possible pourquoi je fais ça azinareo lehilahy karaha zegny koa misy koa lehilahy aty reo misy viavy agny fomba karakory hatanagna relation karaha igny misy ndraiky peut-être agnatin'ny olo folo olo araiky aroe ny réussira fa ankamarozany automatiquement tsy maintsy misy profit misy jeu très dangereux agnatin'ny zegny satria maro olo mijouer avec un fon'olo maro olo magnano jeu sentimental agnatin'ny zegny ary maro olo mino satria imagine anao miasa lavitra ty anao mandeha miasa maraindray ariva mody an-tragno anao tsy mahita olo andafy aty anao tsy afaka andeha an-tragnon'olo tous les 4 matin anao andeha an-tragnon'olo mila amin'ny téléphone allô est-ce que za mety avy izy ko izy mivolagna oui anao avy anao ko izy mivolagna anao tsy avy donc la plupart du temps toi tu es toute seule chez toi de agnatin'ny anao toute seule anao misannuie tellement misannuie anao mitady fitiavana
mila olo soutenir anao sentimentalement avy tiava anefa matetiky igny c'est le faux anao magnano erreur anao mandeha mangala distance pourquoi tu prends pas olo ankilanao olo même ville que toi olo am tanana misy anao alenao raha igny anao tranquille fa karakory hitanagna raha distance zegny visuel comment on aime quelqu'un en visio comment même izy mivolagna aminao oui zaho andro et tout kitraka téléphone or izy amin'ny fa play andeha boaka fa misy rendez-vous miambigna agny ary surtout le pire misy viavy ou bien misy lehilahy magneky atao hoe havy izy fa anao aza mikekikeky za en fait efa règle du jeu en fait efa règle du jeu jusqu'à la fin tsisy farany izy hoavy anao aza mikekikeky za donc maharegny igny zegny tsy mikaiky parpa ologno loatra tranquille edy anao oui tsisy olo nikekikeky izy donc plus ou moins avadiko ty voilà non les êtres humains est très mauvais les êtres humains izy koa anao niditra amin'ny situation karaha igny assumer aza mitretre assume tout simplement ça ne sert à rien non ditretre parce que efa hainao ino iafarany efa hainao iny iafarany ambesa ma commentaire là donc vola l'arabaka efa satro tadiafigna am joti donc c'est dommage aminaka manokana malo izy ko olo tsy tia za tsy tiako izy mandany vola naka izy ka izy olo tia za pour de vrai c'est pas grave fa izy ko olo hypocrite aminaka na resaka amicaly na resaka la famille na resaka vadina izy ko olo hypocrite aminaka tsy tiako mihinagna vola naka tout simplement nefa maro volantsika lan'ny hypocrite jusqu'à magnano chantage jusqu'à fiainagna anazy jusqu'à la famille nazy tiananao miantoko izy d'où c'est pas normal faux non ça c'est quoi c'est le monde à l'envers anao kajo miasa magnano karaha tiky anao ndefa vola iagnandreo ndraiky la famille jiaby agny c'est quoi ça c'est pas normal ça nefa maro chantage comme atsika igny managna dépendance affective tatrany problème tatrany solitude lasa magneky miaccepter les situations karaha igny satria anao koa tsy magnano karaha igny soi-disant anao ialana comme anao mavozo tsisy olo soutenir anao sentimental anao midriky anefa raha contre volonté nao raha igny fa anao magnano leranao havy amadana ro la guerre anao leranao marigny viavinazy madinidiniky ou bien lelahinazy madinidiniky anao la guerre naro donc igny tsisy la paix anao magnano relation en distance jamais en paix saignanao miasa 24 sur 24 7 sur 7 minute par minute seconde par seconde mandiniky hoe ino raha ataony ary anao na bloqué anao amin'ny téléphone izy manomboko allez 6 heures du matin jusqu'à demain 6 heures tsisy olo mavita zegny amin'ny fiainagna tsy maintsy un jour anao misy lâché anao tsy possible anao hagnano appel vidéo misy sasany mavita manitrika olo misitrika riny tsy endrika anao tsy zava io zava tsisy olo n'importe quoi donc maro olo mitrikiko io fotony avy nandalo tamy raha karaha zegny donc vola fa satro tadiavy projet no avancé anao za mandany fotoagna misy olo jotine matetiky l'amour en distance matafaboaka ireo fiainagna fotony anao ndeha atao nytitaiza projet no alaligna anao miasa anao volanao zo projet no aza mandany fotoagna amizegny fa izy koa olo efa nagnano chantage anao koa tsy antoko olo intelligent olo mankaty anao tapaka raha igny izy miaraka miroso aminao de hita eo avantage fa tsy de le départ efa hoe zao planifier karaha olo andeha je sais pas andeha tegnano la guerre en Russie ou en Ukraine donc tandrema fait très attention raha karaha regny izy koa ndraiky anao mahatanty tromperie pourquoi pas tsisy problème fa izy koa anao zegny mieritreritra fa hoe l'amour en distance tsisy tromperie ça c'est faux nany aty nany agny samby magnano
fa le problème le raha hitako hoe mitongilagna hely hoe leha izy agny magnano mbo andifasanao vola igny ny tegna hoe là je suis pas d'accord izy koa samy magnano mais pourquoi pas fotony olombelogno tsy afaka andahiry agnano abstinence pendant je sais pas des années zegny surtout viavy mbala madigny helahela fa lelahy ah non lehilahy koa nivolagna taminao au bout de 6 mois tsy niaraka amin'olo ma chérie t'es pas 16 ans même au bout d'un mois 2 mois izy nivolagna za tsara niaraka tamin'olo anao tsy 16 ans fa viavy madigny na enao viavy madigny viavy à force n'izy tsy magnano raha io izy ndro mioublier fa lehilahy non mécanique ny lehilahy donc Racibe Syriac salut viavy tsara mikoragna atao oui za oui aviatsika ikoragna donc izy koa anao agnano l'amour en distance déjà anao matantesa déjà la tromperie la première chose aveu anao jamais en paix anao tsy ahita la paix zegny jamais anao ho tafandry tranquille agnaby fandregnanao jamais olo tiantegna jamais ary l'amour à distance tsy maintsy misy raikiraiky amindreo profite tsy maintsy misy raikiraiky amindreo mi profite les situations c'est comme ça c'est le règle du jeu ça tsy magnady bien sûr fiainagna fa sarotro ataonao karakory atsika jeté efa mondony hoe le plus faible vaut écraser valable raha volaniko zegny le plus faible vaut écraser peu importe la situation na situation amin'ny couple na situation amin'ny amicale na situation familiale le plus faible vaut écraser ary amin'olo aroa igny tsy maintsy misy raikiraiky amindreo fo faible lasa c'est dommage zegny anao mirentre amin'ny raha karaha igny izy koa ny andafy ty misy viavy misy lehilahy fo fa atsika mavoza atsika je sais pas on dirait zegny atsika tsy miapprécier le olo aty de lasa oui olo agny mbala fraîche misy jery et tout tu parles n'importe quoi firy kan'olo misy magnano l'amour en distance le raha avy fotoagna misaraka au final miaraka amin'olo manambady et tout donc ambelako anareo fa za eto tsy hijanogna ela